1999. року будинок тедишнєй телевизиї Нови Сад звалєни у пейцох нападох котри почали 5. мая. Практично одтеди ше и спомина тема вибудови нового обєкту. И конєчно, после 18 рокох, машини конєчно пришли на Мишелук и означели єден нови початок. А на початку механизация и опрема компаниї Елит Коп почала зоз розчисцованьом терена. Директор того подприємства гвари же ситуация нє застаруюца и же шицко будзе поробене у предвидзеним термину. Нєшка прицагнути машини и механизация, а за анґажовану компанию, хтора будзе окончовац роботи, то нє будзе проблем, бо маю вельке искуство. Конєц розчисцованя плановани за новембер, а Управа за капитални укладаня Войводини того тижня обявела явну поволанку за вибор виводзача роботи котри би мал будовац нови будинок Радио-телевизиї Войводини. Понукнуца ше можу доручовац по 23. авґуст, а одлука о компаниї котра будзе будовац обєкт РТВ-а будзе принєшена найпознєйше 25 днї од отвераня понукнуцох.